Le soleil pesait sur la plaine, tel un fer à cheval chauffé à blanc incrusté dans l'azur du ciel. La poussière soulevée par le vent dansait en tourbillon sur la terre brûlée, se déposant sur les épaules, le visage, le chapeau. Jake Holloway n'y prêtait aucune attention. Pour lui, elle était aussi naturelle que les battements de son propre cœur. Il se tenait près de l'enclos, serrant le dernier nœud de la nouvelle clôture, et le grincement du cuir tendu sur les piquets était le seul son qui rompait le bourdonnement monotone des cigales. Au cours des 3 années qu'il avait passées dans ce ranch, il avait appris à apprécier le silence. C'était son fidèle compagnon, son refuge, sa malédiction silencieuse. Il gardait le souvenir des jours où Mary était à ses côtés et où son rire résonnait à travers ces mêmes prairies. Mais maintenant, le rire s'était tu, ne laissant que le vent, la poussière et le silence. Soudain, l'horizon ondula. Un nuage de poussière, qu'on ne pouvait confondre avec la danse du vent, s'approchait depuis la route. Jake fronça les sourcils. Il n'attendait personne. Les voyageurs passèrent au loin, mais s'arrêtèrent rarement à son ranch. Il n'y avait aucune raison de le faire. Il ne tenait ni magasin, ni ne vendait de whisky. Il ne faisait que vivre ici, dans son propre monde, et désirait que ce monde reste intact. Le nuage de poussière se transforma en une diligence massive qui, en geignant et en grinçant, s'arrêta juste devant le portail. Le cocher, un homme petit et rougeau, cracha dans la poussière. « Monsieur Holloway » cria-t-il, et sa voix parut à Jake anormalement forte après de longues heures de silence. Jake posa son outil à contre-cœur. C'est témoin. La portière de la diligence s'ouvrit et, de là, comme un véritable rayon de soleil dans ce monde gris, sortit une femme. Elle portait une robe de voyage d'un bleu clair qui, malgré la couche de poussière, n'avait rien perdu de sa fraîcheur. Sur sa tête, un petit chapeau de paille Kaleïtak était maintenu par un ruban sous son menton, et dans ses mains, elle serrait fermement un petit sac de voyage en cuir. Ses cheveux, couleur d'or sombre, étaient rassemblés en un chignon soigné, mais quelques mèches rebelles s'en étaient échappées et encadrèrent joliment son visage. Ses yeux, grands, bruns, curieux, comme ceux d'un enfant découvrant le monde pour la première fois. Elle regardait autour d'elle, et dans son regard, il n'y avait ni peur ni fatigue, seulement une curiosité pure et sans mélange. « Liv Jensen, Monsieur Holloway. Je suis l'institutrice venue de Denver. » Sa voix était mélodieuse, cristalline, et elle déchira le silence familier comme une dissonance. Jake se contenta de hocher la tête. « La maison est par là, » dit-il en désignant d'un petit cottage à l'allure modeste, à l'ombre d'un grand chêne, à quelques mètres de sa propre maison. Il avait été construit avant son arrivée, mais il l'avait entretenu pour qu'il ne tombe pas en ruine. « Merci, » dit-elle, et une ombre de déception traversa son regard. Elle s'attendait sans doute à un accueil plus chaleureux, mais elle se reprit vite. « Pourriez-vous m'aider avec mes bagages ?» Jake ne répondit pas. Il s'approcha simplement de la diligence, en sortit sa malle, qui se révéla étonnamment lourde, et la traîna jusqu'au cottage. Liv marchait à ses côtés, essayant d'engager la conversation, mais Jake ne répondait que par monosyllabes. « D'où venez-vous ? » ?»« Du nord. »« Comment trouvez-vous cet endroit ? » ?»« Chaud. Je suis ravi que vous ayez accepté de me louer cette maison. J'ai entendu dire que vous parliez rarement aux gens. Vous avez bien entendu. » Sa présence avait troublé sa paix intérieure. Il était habitué au vide, à cet espace qui n'appartenait qu'à lui et à ses fantômes. Maintenant, cet espace était occupé par sa robe éclatante, sa voix claire, son énergie débordante. Elle était comme une fleur vive et étrangère, ayant poussé par hasard au milieu du désert. Quand il y eut déposé la dernière malle dans la maison, elle lui tendit la main. « Je suis tout de même très heureuse que vous soyez là. Je pense que nous nous entendrons bien. » Jake, lentement, comme à regret, lui serra la main. Sa paume était chaude, douce, bien différente des mains calleuses des femmes qu'il avait vues dans les saloons.
Il ne répondit pas. Il hocha simplement la tête et sortit, refermant la porte derrière lui. Il se dirigea vers sa maison, sentant son regard dans son dos. Liv s'assit sur le vieux lit poussiéreux, soupira et regarda autour d'elle. Le cottage était simple mais propre. Une seule pièce, une cheminée, une table, un lit. Elle n'avait besoin de rien de plus. Elle retira son chapeau et passa une main dans ses cheveux. Le voyage avait été long et épuisant. Elle n'était pas venue dans le Far West par simple curiosité. Elle voulait se prouver à elle-même et au monde entier qu'elle avait de la valeur, que sa vie avait un sens. Elle avait un rêve, enseigner aux enfants, leur inculquer l'amour du savoir, des livres, du monde au-delà de leur ranch et de leur petite ville. Elle déballa ses affaires, disposa les livres sur la table. Parmi eux se trouvait un volume qu'elle chérissait plus que tout, un épais recueil de poèmes, un cadeau de son père. Elle caressa la reliure et sourit. Son père lui avait toujours dit que dans toute situation, même la plus sombre, on pouvait trouver une lumière. Et elle y croyait. Le soir, la chaleur diminua et Liv se sentit bien mieux. Elle alla au puits pour se rafraîchir et découvrit avec surprise qu'un seau neuf était soigneusement posé à côté. « Ce doit être lui », pensa-t-elle en souriant. Peut-être n'était-il pas si terrible ce sombre Monsieur Holloway. Elle puisa de l'eau, se lava le visage et se sentit soulagée. Après le dîner, alors que l'obscurité enveloppait complètement le ranch, Liv alluma une bougie et s'assit près de la fenêtre. Elle se sentait très seule. Toute sa vie, elle avait été entourée de gens, de bruit, de vie. Ici, il n'y avait que le silence et un ciel infini parsemé d'étoiles. Elle passa la main sur les pages du livre de poèmes, et des larmes lui montèrent aux yeux. Mais elle ne les laissa pas couler. Au lieu de cela, elle prit une profonde inspiration et se mit à chanter. C'était une vieille berceuse que sa mère lui chantait. La voix de Liv était douce, mélodieuse, porteuse de mélancolie, d'amour et d'un espoir silencieux et inexprimé. Jake était assis sur sa véranda. Il ne parvenait pas à dormir. La journée étouffante avait laissé place à la fraîcheur, mais son esprit était encore en ébullition. Il pensait à elle. À sa robe éclatante, à ses yeux bruns, à sa voix. Elle était tout ce que sa vie n'était pas. Bruyante, vivante, pleine d'espoir. Il essayait de l'ignorer, mais c'était impossible. Sa présence était palpable, comme un souffle de vent, comme le parfum d'une fleur qui n'aurait pas dû être là. Et puis, il entendit sa voix. Elle était aussi pure que l'eau de source, aussi douce qu'une brise. Elle chantait des contrées lointaines, l'amour, l'espoir, et chaque note, chaque son pénétrait directement dans son cœur, chassant les fantômes qui y vivaient en depuis si longtemps. Il ferma les yeux et s'imagina assis à côté d'elle, écoutant sa chanson. Il ne le lui avait jamais dit, et ne le lui dirait jamais. Sa fierté, sa peine, son silence, tout cela formait son armure. Et il ne pouvait l'enlever, même s'il l'avait voulu. Il resta là dans l'obscurité, à l'écouter chanter. Et à cet instant, il sentit quelque chose en lui, qui était gelé, commencer à fondre, lentement, très lentement. C'était effrayant, mais en même temps magnifique. Il ne savait pas ce que cela signifiait, et ne voulait pas le savoir. Il écoutait, simplement. Et à ce moment, dans ce silence seulement rompu par sa voix, il n'était pas aussi seul qu'il le croyait. Elle chantait et il écoutait. Et c'est ainsi qu'ils passèrent la nuit. Elle ne savait pas qu'il était là. Et il en était heureux, car c'était son lieu secret, et sa chanson secrète. Et c'était leur début secret. Les semaines suivantes se déroulèrent pour Jake dans une sorte d'étrange torpeur. Il continuait de travailler, comme toujours. Il construisait, réparait, s'occupait du troupeau. Il faisait tout ce qu'il y avait à faire dans un ranch. Mais désormais,
Son silence n'était plus aussi complet. Un nouveau son s'y était installé. La voix de Liv. Il l'entendait chanter le matin en arrosant les fleurs devant son cottage. Il l'entendait fredonner en secouant la poussière d'un vieux tapis. Il entendait son rire cristallin lorsqu'elle se parlait à elle-même, ce qui lui paraissait étrange et en même temps merveilleusement vivant. Elle avait commencé à aménager son cottage. Elle avait accroché aux fenêtres des rideaux qu'il soupçonnait qu'elle avait cousus elle-même. Elle avait placé sur la véranda un vieux banc en bois qu'il avait trouvé dans un coin et l'avait peint d'un jaune joyeux. C'était le même banc sur lequel Mary s'asseyait autrefois, et ce souvenir le pinça au plus profond de sa poitrine. Mais il ne dit rien. Il observait simplement comment elle transformait le vieux cottage abandonné en une demeure accueillante qui respirait la vie. Il gardait ses distances. Il ne s'approchait pas, n'engageait pas la conversation. Quand elle essayait de lui parler, il répondait par monosyllabes, ou feignait de ne pas entendre. Il voyait une ombre de blessure passer dans ses yeux, mais il ne pouvait rien y faire. Sa blessure était encore trop fraîche, trop profonde, pour qu'il permette à quiconque de la toucher. Liv, de son côté, était une personne tenace. Elle n'abandonnait pas. Elle savait qu'il n'était pas un homme mauvais. Elle voyait comment il prenait soin de ses chevaux. Elle voyait avec quelle tendresse il rajustait son chapeau quand il glissait. Elle avait vu comment, sans en un mot, il avait réparé le toit de son cottage après la première tempête, et comment il avait laissé un paquet de viande séchée devant sa porte. Elle savait que derrière ce mur de silence se cachait quelque chose de plus grand. Un soir, alors que le soleil avait presque disparu derrière l'horizon, Liv était assise sur son perron, regardant les étoiles. Elle était fatiguée. Elle n'avait la force ni de chanter, ni de rire. Elle était arrivée dans cette contrée sauvage, pleine d'espoir. Mais la réalité s'était avérée bien plus rude. L'école qu'elle devait remettre en état était dans un état déplorable. Les planches étaient de travers, les chaises cassées, les fenêtres brisées. Elle avait l'impression qu'elle n'y arriverait jamais. Et à cet instant, elle se sentit terriblement seule. Des larmes lui montèrent aux yeux, mais elle les essuya rapidement. Elle n'avait pas l'habitude de pleurer. On lui avait toujours appris à être forte. Elle entendit des pas. C'était Jake. Il portait une hache et un morceau de bois. Il s'approcha du perron, posa la hache et s'assit sur une marche à côté d'elle. Il se taisait. Elle se taisait. Et ce silence n'était pas comme avant. Il n'y avait ni distance, ni vide. Il y avait quelque chose de nouveau, de vivant. Dit-il en désignant la vieille chaise qui se trouvait sur son perron. Oui, répondit-elle, la voix rauque de larmes. J'ai l'impression que tout est cassé ici. Il ne répondit pas. Il prit simplement la chaise et commença à la réparer. Il travaillait lentement, avec concentration, comme si cette chaise était la chose la plus importante de sa vie. Elle observait ses mains. Elles étaient fortes, rudes, mais il y avait dans leurs mouvements une précision particulière, presque tendre. Elle vit sur sa main une cicatrice qui lui parut très ancienne, et elle ressentit une envie irrésistible de la toucher. Quand il eut fini, la chaise était comme neuve. Il se leva, la remit en place et hocha la tête. « Tout n'est pas si cassé que ça », dit-il avant de partir sans attendre de réponse. Liv resta assise à regarder la chaise. Elle n'était pas simplement réparée. Il y avait quelque chose de plus. Il y avait du respect, de l'attention et une sorte de soutien silencieux et inexprimé. Elle sentit son cœur se réchauffer. Il ne parlait pas, mais il agissait. Et ses actions en disaient plus que n'importe quel mot. Le lendemain, alors qu'elle travaillait à l'école, elle entendit du bruit. Elle sortit et vit Jake arriver sur son cheval, chargé de planches, d'un marteau et de clous. Il descendit de sa monture, sans même la regarder,
et commença à décharger les planches. Elle s'approcha de lui, mais il continua de travailler comme si elle n'existait pas. « Jake !» dit-elle, la voix tremblante d'émotion. « Qu'est-ce que vous faites ?»« Je répare, » répondit-il sans lever la tête. « Mais pourquoi ?» Il s'arrêta, la regarda, et il y avait dans ses yeux quelque chose qui fit battre son cœur plus vite. De la tendresse, de la douleur, elle ne pouvait pas savoir. Parce que les choses doivent être bien faites ici, dit-il avant de baisser à nouveau la tête pour reprendre son travail. Elle resta là à le regarder travailler. Il était comme une machine, fort, puissant, infatigable. Il changeait les planches de travers, enfonçait les clous, réparait les fenêtres. Il faisait tout pour que son école devienne celle dont elle avait rêvé. Ce soir-là, en rentrant chez elle, elle trouva sur son perron une assiette avec une part de tarte aux pommes. Elle était encore tiède. Elle savait que c'était lui. Il ne parlait pas, ne promettait rien. Il agissait, tout simplement. Et c'était là toute son essence. Elle comprit que son silence n'était pas de l'indifférence. C'était sa manière d'exprimer ce qu'il ne pouvait dire avec des mots. Elle mangea la tarte, et ce fut la meilleure chose qu'elle ait jamais goûtée. Elle sentait le goût de l'attention, de la chaleur, et d'une tendresse silencieuse et inexprimée. Elle s'approcha de la fenêtre et regarda sa maison. Il était assis sur le perron, sa silhouette à peine visible dans l'obscurité. Elle savait qu'il écoutait. Alors, elle se mit à chanter. Sa voix était forte, pure, et sans tristesse. Elle était pleine d'espoir. L'espoir que ce silence soit un jour brisé, et l'espoir qu'elle puisse l'aider à trouver son propre chemin vers la lumière. Jake et Liv. Chaque matin, ils commençaient par un salut silencieux, que seuls eux deux comprenaient. Il hochait la tête, elle souriait. C'était tout, et c'était suffisant. Il continuait de réparer son école, et elle continuait de chanter. Il lui apportait de la nourriture, et elle lui laissait de la limonade fraîche dans une cruche en terre cuite. Ces petits gestes en disaient plus que n'importe quel mot. Ils créaient leur propre monde invisible, où la douleur du passé n'avait pas sa place. Liv sentait de jour en jour qu'elle tombait amoureuse. Elle tombait amoureuse de son silence, de sa force, de son incroyable bonté si bien cachée sous un masque de détachement. Elle voulait en savoir plus sur lui, sur son passé, sur sa douleur. Mais elle avait peur. Peur de l'effrayer, de briser ce lien fragile qui s'était tissé entre eux. Un soir, alors qu'elle lisait près de la fenêtre, elle entendit du bruit. Elle sortit et vit Jake assis sur le perron, à côté de son cheval qui boitait. Elle s'approcha, les yeux emplis d'inquiétude. « Que s'est-il passé ?» demanda-t-elle. « Il est tombé !» répondit-il sans lever la tête. Elle vit que sa jambe était en sang. Elle ne dit mince, elle ne dit rien. Elle retourna dans son cottage, prit la trousse de premier secours qu'elle avait apportée et revint. Elle s'agenouilla à côté de lui et commença à examiner la blessure. Elle était profonde, mais pas dangereuse. Elle la nettoya, appliqua un bandage, et pendant tout ce temps, il la regardait sans ciller. « Merci, » dit-il quand elle eut terminé. « De rien, » répondit-elle. « Vous devriez vous reposer. » Il hocha la tête et se leva. « Je vais bien, » dit-il, mais elle voyait qu'il avait mal. Elle ne put se retenir. « Neke, que s'est-il passé? Pourquoi êtes-vous comme ça ?» Il s'arrêta, se tourna vers elle, et il y avait une telle douleur dans ses yeux que son cœur se serra. « Vous ne savez pas, » dit-il, sa voix basse comme un murmure. « Je sais, » dit-elle. « Je sais que vous avez perdu quelqu'un. Je l'ai entendu en ville. » Il baissa la tête. « Elle, c'était ma fiancée, » dit-il. « Nous devions nous marier la semaine suivante, mais elle est partie. Elle voulait que nous vivions en ville. Et moi, je voulais rester ici. Elle est partie. Et la diligence a eu un accident. Elle est morte. » Liv sentit les larmes lui monter aux yeux.
Elle s'approcha de lui, prit sa main, et il ne la repoussa pas. « Je suis vraiment désolée, Jake, » dit-elle. Il ne répondit rien. Il la regardait simplement, et il y avait tant de douleur, tant de chagrin dans ses yeux, qu'elle eut envie de le serrer dans ses bras, de le presser contre elle, et de lui dire que tout irait bien. Mais elle ne le pouvait pas. Elle savait qu'il avait besoin de temps. « J'aurais dû lui dire que je l'aimais, » dit-il, la voix tremblante. « Ça, j'aurais dû lui dire de rester. Mais je ne l'ai pas fait. Et maintenant, il est trop tard. » Liv sentit son cœur se briser. Elle comprenait qu'il ne pouvait pas dire ce qu'il ressentait. Elle comprenait qu'il avait peur de répéter la même erreur. Elle comprenait qu'il avait peur qu'elle parte. Elle aussi. Elle aussi. « Il n'était jamais trop tard, » dit-elle. « Parfois, il faut simplement le dire. Dire ce qu'on a sur le cœur. Sinon on vit avec ça toute sa vie. » Il la regarda, et il y avait dans ses yeux quelque chose qui fit battre son cœur plus vite. De la tendresse, du désir, elle ne pouvait pas savoir. « Je ne sais pas comment faire, » dit-il. « Si, vous savez, » dit-elle. « Vous savez, vous avez seulement peur. » Il ne répondit rien. Il la regarda puis détourna le regard. Elle le sentit se refermer, se barricader à nouveau en lui-même. Elle lâcha sa main et partit. Elle le laissa seul, et cette nuit-là, elle ne chanta pas. Jake resta assis sur le perron. Elle était partie, et c'était la bonne chose à faire. Il ne pouvait pas la laisser entrer dans son monde. Il ne le pouvait pas. Mais en même temps, il le voulait. Il voulait qu'elle reste. Il voulait qu'elle chante. Il voulait qu'elle soit là. Il regarda sa maison, puis la sienne, et comprit qu'ils étaient ainsi proches, et pourtant si loin l'un de l'autre. Il voulait lui dire qu'il avait besoin de sa chanson, qu'elle était sa lumière. Mais les mots restèrent coincés dans sa gorge, et il resta seul, à nouveau. Après sous cette conversation, quelque chose changea. Le mur invisible entre eux devint plus mince. Jake était toujours aussi peu loquace, mais son silence ne semblait plus distant à Liv. Il était rempli d'attention, d'une tendresse silencieuse qu'elle sentait dans chacun de ses regards. Il continuait de lui apporter de la nourriture. Mais maintenant, il pouvait s'attarder quelques secondes de plus, la regardant sourire. Elle sentait son regard sur elle quand elle jardinait. Et cela faisait battre son cœur plus vite. Elle sentait sa douleur, son chagrin. Elle savait qu'il ne pouvait pas oublier sa fiancée, et elle ne le lui demandait pas. Elle voulait simplement être là. Elle voulait qu'il sache qu'il n'était pas seul, mais elle comprenait qu'il devait y arriver par lui-même. Un jour, alors que le soleil commençait à peine à se coucher, l'horizon se teinta de jaune orangé, puis de brun. Le ciel devint lourd, épais, et le vent se leva transportant des tourbillons de poussière. Jake, qui était dans les pâturages, comprit immédiatement. Une tempête de poussière. Elles étaient rares, mais lorsqu'elles survenaient, elles étaient impitoyables. Il fit faire demi-tour à son cheval et galopa vers la maison, le cœur battant à tout rompre. Il ne pensait pas à lui ni à sa maison. Il ne pensait qu'à elle. Elle venait du nord et n'avait jamais rien vu de tel. Elle pourrait avoir peur, se perdre. Il imagina ses yeux effrayés et éperonna son cheval qui, comme s'il sentait son angoisse, volait vers l'avant, laissant derrière lui des nuages de poussière. Quand il arriva à son cottage, la tempête avait déjà commencé. Le vent hurlait, la poussière collait au visage, et la visibilité était réduite à quelques mètres. Il descendit de cheval, se précipita vers la porte et l'ouvrit. Elle y était assise par terre, blottie contre le mur, les yeux grands ouverts de terreur. Elle était effrayée, vraiment effrayée. « Liv !» cria-t-il, sa voix plus forte que le vent. Elle sursauta, leva les yeux vers lui, et il y avait une telle gratitude, un tel espoir dans son regard,
qu'il sentit quelque chose se briser en lui. Il s'approcha, lui prit la main. Sa paume était froide, tremblante. « Tout va bien, » dit-il, sa voix douce comme s'il parlait à un enfant. « C'est juste une tempête. Elle sera bientôt terminée. » Il l'éloigna de la fenêtre et l'assit sur le lit. Il s'assit à côté d'elle, et elle se blottit contre lui comme un petit chaton effrayé. Elle tremblait. Il la serra dans ses bras. Ses bras étaient forts, chauds, et elle se sentit en sécurité. Elle sentait son cœur, qui battait aussi vite que le sien. Ils restèrent ainsi longtemps. La tempête hurlait dehors, et eux étaient assis en silence. Il sentait ses cheveux sur sa main, sa chaleur, son odeur. Il la sentit se détendre, et son cœur se remplit d'une tendresse étrange, inconnue. Il voulait que ce moment dure éternellement. Il voulait qu'elle reste, qu'elle soit toujours à ses côtés. Elle releva la tête et le regarda. Ses yeux étaient pleins de larmes, mais il n'y avait plus de peur. Il y avait une joie particulière, silencieuse. « Merci, Jake, » dit-elle. Il ne répondit rien. Il la regarda simplement, et ses yeux disaient tout ce qu'il ne pouvait exprimer. Son amour, sa peur, son espoir, tout. Il se pencha et l'embrassa. Ce n'était pas un baiser passionné. C'était un baiser tendre, timide, comme s'il voulait lui dire « Je suis là, je suis près de toi, et je ne partirai pas ». Elle répondit à son baiser, et à cet instant, elle comprit qu'ils attendaient tous les deux ce moment. Attendaient qu'il puisse surmonter sa douleur, sa peur. Attendaient qu'elle puisse atteindre son cœur. Quand il s'écarta, il la regarda. « J'aurais dû le faire plus tôt, » dit-il d'une voix rauque. « Je ne voulais pas que tu partes. » Elle sourit à travers ses larmes. « Je ne partirai pas, » dit-elle. « Je n'irai nulle part. » Et il comprit que c'était vrai. Elle resterait. Et c'était tout ce qui comptait. Les semaines suivantes furent déjà les plus heureuses pour Jake et Liv. Ils ne parlaient pas de leurs sentiments. Ils les vivaient, tout simplement. Ils réparaient ensemble la vieille clôture, plantaient des légumes dans le potager, s'asseyaient ensemble sur le perron en regardant le coucher du soleil. Leur silence était chargé d'un sens particulier, d'un amour silencieux et inexprimé. Liv comprenait qu'il luttait encore contre ses fantômes, mais elle ne le pressait pas. Elle était simplement là, et c'était suffisant. L'école était presque prête. Avec l'aide de Jake, elle était devenue un bâtiment lumineux et accueillant, où les enfants commenceraient bientôt à apprendre. Elle avait dessiné une image joyeuse sur le tableau noir, accrochée aux fenêtres des rideaux qu'ils avaient cousus ensemble. Elle était heureuse. Son rêve se réalisait. Un jour, alors qu'ils étaient assis sur le perron, elle vit une ombre dans ses yeux. Elle comprit que quelque chose n'allait pas. Elle prit sa main, et il ne la retira pas. « Que se passe-t-il » demanda-t-elle. Il ne répondit rien. Il regardait simplement ses mains. « C'est à cause d'elle » demanda-t-elle. Il hocha la tête. « Aujourd'hui, c'est son anniversaire » dit-il. Liv sentit son cœur se serrer. Elle comprenait qu'il ne pouvait pas oublier. Il ne le devait pas. Elle voulait simplement qu'il sache qu'elle était là. « Tu l'aimes » demanda-t-elle. Il la regarda, et il y avait une telle douleur, un tel chagrin dans ses yeux qu'elle en eut peur. « Je ne sais pas, » dit-il, sa voix basse comme un murmure. « J'ai vécu si longtemps avec cette douleur que je ne sais plus ce qu'est l'amour sans elle. » Liv se leva, le prit par la main et le conduisit vers sa maison. Elle ouvrit la porte et se dirigea droit vers la malle qui se trouvait dans un coin. Elle l'ouvrit, et à l'intérieur se trouvaient ses affaires. Les affaires de Mary. Un vieux chapeau, une vieille robe qu'elle portait le jour de leur fiançailles. Liv prit la robe dans ses mains. Elle était douce, mais en même temps très lourde. « Tu dois la laisser partir, Jake, » dit-elle. Il ne répondit rien. Il la regardait puis détourna le regard. Elle sentit qu'il se refermait à nouveau sur lui-même. Elle le laissa seul.
Et cette nuit-là, elle ne chanta pas. Le lendemain, elle se réveilla tôt. Elle n'avait pas dormi de la nuit. Elle ne le pouvait pas. Elle savait qu'il luttait. Elle savait qu'il devait choisir, le passé ou le présent. Elle sortit et le vit assis sur le perron. Il tenait la vieille malle dans ses mains. Il l'ouvrit, prit le chapeau, le regarda, puis il le jeta dans le feu. Liv sentit les larmes lui monter aux yeux. Elle avait compris. Il la laissait partir. Il laissait partir son passé. Il la regarda, et il y avait tant de douleur dans ses yeux, mais en même temps, tant d'espoir. Il se leva, s'approcha d'elle, et la serra dans ses bras. Fortement, très fortement. « Je t'aime, » dit-il. Elle sentit son cœur se briser, de joie, de bonheur. Elle le serra en retour et enfouit son visage dans sa poitrine. Elle sentait son cœur. Il battait aussi vite que le sien. Elle savait que maintenant, tout irait bien. Ils avaient traversé cette épreuve, ensemble, Jake et Liv. Ils éteignent comme le ciel et la terre, comme le vent et le roc. Et pourtant, ils s'étaient trouvés. Les jours filaient, l'école était ouverte. Les enfants, principalement des fermiers, regardaient avec curiosité cette nouvelle institutrice qui savait les faire rire. Jake, qui se cachait autrefois de tous, commençait à apparaître en ville. Il s'asseyait au saloon, mais ne buvait pas. Il restait simplement assis, observant les gens. Les gens, en retour, l'observaient, et il les observait. Et il voyait qu'il avait changé. Il n'était plus un fantôme. C'était un homme qui avait un avenir. Un jour, alors que Liv donnait sa leçon, elle entendit du bruit. Elle regarda par la fenêtre et vit des chevaux galoper sur la route. Elle comprit immédiatement que quelque chose n'allait pas. Elle sortit. Plusieurs cow-boys chevauchaient, et l'un d'eux ressemblait beaucoup à son frère. Elle ne l'avait pas vu depuis plusieurs années. Il s'approcha d'elle et sauta de son cheval. « Liv !» dit-il en la serrant dans ses bras. « Je t'ai trouvée !» Elle était heureuse, mais en même temps, son cœur se serra de peur. Elle savait pourquoi il était là. Il était venu pour la ramener. Il n'avait jamais approuvé sa décision de partir pour le Far West. Il voulait qu'elle rentre chez elle, dans le Nord, où elle serait en sécurité. Elle lui dit au revoir, promettant de lui parler plus tard. Et puis, elle vit Jake. Il se tenait sur le perron, le visage de pierre. Il avait tout compris. Il avait compris qu'elle allait partir. Elle s'approcha de lui. « C'est mon frère, » dit-elle. Il ne répondit rien. Il la regardait simplement, et il y avait une telle douleur, un tel chagrin dans ses yeux que son cœur se brisait. Elle comprenait qu'il avait peur. Peur que l'histoire se répète. Peur qu'elle parte, elle aussi. « Je ne partirai pas, » dit-elle. « Je ne partirai pas sans toi. » Il ne répondit rien. Il se tourna simplement et s'en alla. Elle comprit qu'il avait peur. Peur qu'elle parte. Elle savait qu'il ne pouvait pas dire ce qu'il ressentait. Elle savait qu'il avait peur de se retrouver seul à nouveau. Elle comprit qu'il avait besoin de temps. Mais le temps pressait. Le frère de Liv lui dit qu'il partait le matin. Elle se rendit à la maison de Jake, frappa. Personne ne répondit. Elle frappa de nouveau. Silence. Elle regarda par la fenêtre mais ne vit personne. Elle comprit. Il était parti. Il était parti parce qu'il avait peur. Il était parti parce qu'il pensait qu'elle allait partir. Elle sentit son cœur se déchirer. Elle retourna à son cottage. Elle rassembla ses affaires. Et quand le soleil se leva, elle monta dans la diligence qui l'emportait au loin. Elle était assise dans la diligence, regardant la route et pleurant. Elle ne pouvait pas croire que cela arrivait. Elle ne pouvait pas croire qu'il l'avait abandonnée. Elle pensait qu'ils s'étaient trouvés. Elle pensait qu'ils seraient ensemble. Mais elle s'était trompée. Soudain, elle entendit du bruit. Elle regarda par la fenêtre et le vit. Il galopait à travers la prairie. Il galopait, son manteau flottant au vent, et il ressemblait à un fantôme. Il galopait, le visage de pierre. Il galopait.
et elle n'arrivait pas à y croire. Il rejoignit la diligence, descendit de cheval et s'approcha d'elle. Il était couvert de poussière. Ses yeux étaient au rouge. Il ne dit pas un mot. Il la regardait simplement. Et puis, enfin, il parla. Un seul mot. « Reste », dit-il. Sa voix était rauque et ses yeux pleins de larmes. Elle n'en croyait pas ses oreilles. Elle ne pouvait pas croire qu'il était venu. Elle ne pouvait pas croire qu'il avait dit cela. Elle sauta de la diligence, se jeta dans ses bras, et il la serra fort, très fort. « Je pensais que tu étais parti, » dit-elle. « Je ne partirai pas, » dit-il. « Je ne te quitterai jamais, jamais. » Et elle comprit que c'était vrai. Il avait surmonté sa peur, il avait surmonté sa douleur, il l'avait choisi. Elle sourit à travers ses larmes. Elle comprit qu'elle avait trouvé son foyer. Elle avait trouvé son foyer dans le Far West, et elle savait que maintenant, tout irait bien. 1 an plus tard, la vieille maison de Jake Holloway n'avait plus rien de fantomatique. Elle était désormais pleine de vie. Le matin, elle sentait le pain frais et le café, et le soir, la lumière restait allumée tard dans la nuit. Sur le perron où s'asseyait autrefois un Jake solitaire, ils étaient maintenant assis tous les deux. Liv posait toujours sa tête sur son épaule. Ses cheveux sentaient les herbes, et son rire ressemblait au tintement d'une petite clochette. Jake aussi avait changé. Il n'était plus l'ermite silencieux. Il avait commencé à parler. Ses mots étaient lents, mesurés, mais ils contenaient tant de chaleur et d'amour que Liv prenait plaisir à l'écouter. Il lui parlait des étoiles, des chevaux, de la terre qu'il aimait tant. Il lui racontait des histoires de son enfance et elle riait de ses plaisanteries. L'école fonctionnait. Les enfants aimaient Liv et elle les aimait. Elle ne leur avait pas seulement appris à lire et à écrire, mais aussi à rêver. Elle leur avait appris que même dans le monde rude du Far West, il y avait toujours de la place pour la beauté et la bonté. Et parfois, Jake venait à l'école, s'asseyait sur le dernier banc et écoutait. Il l'écoutait lire à voix haute, et son cœur se remplissait d'une joie particulière et silencieuse. Parfois, quand la pluie commençait à tomber, il s'asseyait sur le perron et il la serrait dans ses bras. Il sentait sa chaleur, son odeur, et il savait qu'il était chez lui. Il avait trouvé son foyer dans ses bras. Il avait trouvé son foyer dans son cœur. Leur ranch était devenu un endroit où les gens venaient à chercher de l'aide et des conseils. Jake et Liv étaient un exemple pour tous. L'exemple que l'amour peut tout vaincre, même la douleur, même la peur, même la solitude. Ils étaient assis sur le perron, regardant le coucher du soleil, et il prit sa main. Il ne dit pas un mot. Il la regarda simplement, et il y avait tant d'amour dans ses yeux qu'elle en fut presque effrayée. Elle sourit à travers ses larmes. Elle comprit qu'elle avait trouvé son bonheur, et elle savait qu'il durerait éternellement.